Sahajātapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Kusalo dhammo kusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Kusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalakhandhā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa ca abyākatassa ca dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Akusalo eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena paccayo. Vipākābyākato kiriyābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ cittasamuṭṭhānānañca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Paṭisandhikkhaṇe vipākābyākato eko khandho tiṇṇannaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo khandhā ekassa khandhassa ghatattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dve khandhā dvinnaṃ khandhānaṃ ghatattā ca rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Khandhavatthussa sahajātapaccayena paccayo. Vatthukkhandhānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ ghatattā rūpānaṃ uppādā rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Bāhiraṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Āhārasamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā dvinnaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Utusamuṭṭhānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Dvayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena paccayo. Dve mahābhūtā, dvinnaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena-paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena-paccayo. Asaññasattānaṃ ekaṃ mahābhūtaṃ, tiṇṇannaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena-paccayo. Tayo mahābhūtā ekassa mahābhūtassa sahajātapaccayena-paccayo. Dve mahābhūtā, dvinnaṃ mahābhūtānaṃ sahajātapaccayena-paccayo. Mahābhūtā katattārūpānaṃ upādarūpānaṃ sahajātapaccayena-paccayo. Kusalo ca abyākato ca dhammo, abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena-paccayo. Kusalakkhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena-paccayo. Akusalo ca abyākato ca dhammo, abyākatassa dhammassa sahajātapaccayena-paccayo. Akusalakkhandhā ca mahābhūtā ca cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena-paccayo.